أستغفر الله العظيم، أستغفر الله العظيم، أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. على ما نوى به شيخنا. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم العزيز العليم. Bapak-bapak, ibu-ibu, jamaah salat subuh Masjid Al-Muhajirin yang mudah-mudahan dimuliakan dan dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kembali kita memperbaharui atau mengulang niat i'tikaf kita dalam ini masjid. Bismillahirrahmanirrahim. Nawaitu an a'takifa fi hadzal masjidi sunnatan lillahi ta'ala. Sengaja aku i'tikaf di dalam ini masjid, sunat atasku karena Allah Ta'ala. Mudah-mudahan duduknya kita saat ini dinilai dan dihitung ibadah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan mudah-mudahan ilmu ataupun ceramah yang akan disampaikan ini bermanfaat dan ada barokahnya untuk kita seberataan. Amin ya rabbal alamin. Menyambung pembicaraan kita bulan yang lalu, yaitu kalam-kalamnya guru kita, kalam-kalamnya Abah Haji. Kalam Abah Haji atau Abah Guru Juhdi yang nomor 19, mungkin ada yang diisi kitabnya lah, ya, kalau yang sudah fotokopi itu bisa tuh dibuka atau dilihati. Itu kalam yang ke-19 sambungannya pulang. Nah, kalam sidin nih, artinya ucapan sidin. Artinya kata-kata, kalimat yang pernah diucapkan sidin ketika pengajian sidin. Jadi ulun di sini maulangi aja, meneruskan aja. Ujar sidin, membaca raditu billahi rabba wa bil islami dina wa bi Muhammadin nabiyyan wa rasula tiga kali waktu pagi dan sore. Jadi pagi tiga kali membacanya, sore tiga kali. Nah, ujar sidin, insya Allah, Allah ridho kepada kita. Nah, bahasa lainnya lagi di sidin dahulu itu, bila kita membaca ini, maka modelnya tuh kita tuh bapandiran lawan Tuhan modelnya. Model kayak berkomunikasi. Karena itu kan artinya raditu billahi rabba. Artinya tuh, ya Allah, ulun ridho, ulun menerima, ulun hakun pian jadi Tuhan ulun. Nah, kalau kita menerima Allah jadi Tuhan kita, berarti kita menerima jua lawan qada dan qadarnya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi kalau ridho ini berarti menerima, berarti mahakuni, ya kan? Nah, jelas sudah Allah ridho. Kenapa kita ridho? Ujar Abah Haji jua, tanda Allah itu ridho kepada kita, kita dulu ridho kepada Allah. Radhiyallahu anhum wa radu an. Ya kalau hendaklah kita mengetahui Allah ni lawan aku ridho kada. Kita dulu lawan Tuhan ridho apa kada. Nah, kalau kita kada ridho lawan Allah, Allah pun kada ridho kepada kita. Nah, mudah-mudahan ulun lawan pian termasuk hamba-hamba Allah yang ridho kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Karena dalam parut kita ini sudah mengaku ridho kepada Allah Ta'ala itu. Ketika Allah batakun lawan kita waktu di alam rahim, "Alastu birabbikum?" Maka mereka menjawab, "Qalu bala." Bahasa kitanya, jar Allah, "Hakunlah ikam aku jadi Tuhan ikam, menerima kada?" Lalu kita tadi dalam parut tadi menjawab, "Bala, inggih," artinya. Inggih. Nah, artinya itu kan menerima. Jaka ibarat artis, itu ada peran. Ada peran yang harus dijalankannya dan harus teken kontrak. Nah, selama sinetron ini ditayangkan 30 episode misalnya, hakunlah jar sutradara jadi peran ini, bila hakun tanda tangan. Nah, jadi apapun, apa tuh bahasanya, konsekuensi kah, apapun resikonya harus dihakuni. Kenapa? Kita sudah mahakuni, sudah kontrak. Nah, sama kita ini barataan sudah kontrak lawan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, itu namanya qada. Nah, tinggal kita menunggu qadar, ya kan? Menunggu qadar. Apa-apa tuh dari episode 1, episode 2, episode 3 sampai terakhir itu berjalan bersusun. Nah, bila dijadiakan Tuhan, ditayangkan Tuhan itu episode selanjutnya, itulah yang namanya qadar. Sebelum itu terjadi, ngarannya qada. Nah, ini. Makanya ada istilahnya beriman dengan qada qadar. Qada itu artinya keputusan yang sudah dikehendaki oleh Allah, dan qadar itu artinya kejadian keputusan tadi. Nah, ini. Makanya hadisnya kan, "La yaruddul qada'a illa du'a." Tidak ada, jar Nabi, yang dapat merubah qada kecuali doa. Kalau sudah terjadi, ngarannya qadar, kada kawa diubah lagi. Kalau sudah qadar, sudah terjadi, maka tugas kita sebagai hamba wajib ridho. Kada kawa lagi diapa-apai, sudah pecah cangkirnya. Kita mamai, bamamai, kada tabulik jua bejadi-jadian, kena tabulik pulang. Nah, sebelum terjadi, kita bisa mau apa, handak mencegah, bisa. Bagamat nak lah membawa cangkir tuh. Jangan main bola di halaman masjid nak lah. Kakanakan nih kan. Kalu pina pacah kaca masjid, kada apa-apa itu. Nah, kalau sudah terjadi, tang pacah. Pian mamai kakanakannya, pian pukuli kakanakannya, memang niatnya memadahi. Tapi kada mungkin jua gi kaca tu babulik pulang. Nah, kalau sudah terjadi, maka tugas kita ridho dan membijaksanai dan cari solusinya. Nah, solusinya kayak apa? Ganti kacanya. Habis itu kakanakan tadi, nah, itu kayak apa caranya? Jangan lagi dimain-main di sini. Nah, mudah-mudahan kita semua hamba-hamba Allah yang ridho kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Supaya kita ini bujur-bujur ridho kepada Allah, itu caranya kayak ini. Kita baca setiap pagi dan sore. Nah, lalu ini bacaan andaknya di mana, yuk? Di mana, Pak? Ini bacaan andaknya ada pada Wirdul Latif. Nah, itu. Jadi, jar Nabi, barang siapa yang membaca Wirdul Latif, itu ngarannya Ummahatul Azkar. Barang siapa yang membaca wirid latif, maka sama dengan membaca semua wirid-wiridnya Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Di pagi sore, nang kaya doa kita bahari sekolah, ya lo, Pak. Bila masukan kelas, ingatlah. Raditu billahi rabba. Kaya itu lah. Tahu wahini masih lah. Masih lah. Bila bulikan wal asri. Ya kalau bilanya rapi duduknya, itu nang bedahulu bulik. Makanya malam tadi tuh rapi banar. Nah, itu tuh. Jadi mudahan kita ditolongi Allah Subhanahu wa taala. Raditu billahi rabba wa bil islami dina wa bi Muhammadin nabiyya wa rasula. Wa bil islami dina, dan ulun ridho ya Allah dengan Islam agama ulun. Dan ulun ridho jua dengan Nabi Muhammad itu nabi ulun dan rasul ulun, itu artinya. Nah, jadi tiga kali dibaca pagi dan tiga kali dibaca sore. Insya Allah, jar sidin, Allah ridho kepada kita. Ya, jar guru bahari itu asal Tuhan ridho. Nah, itu. Asal Allah ridho ja lawan kita, iya am sudah. Nya ridho Allah itu nang kita harapakan. Ya kalau sudah ulun sampaiakan apabila tu ialah rasanya lawas sudah. Yang namanya ridho Allah kita kada tahu di mana, wayah apa. Dan kita hatan manggawi apa, kada tahu kita. Makanya setiap gawian kebaikan nang kita kerjakan, berniatlah, berharaplah mudahan Allah ridho. Nah, kaya itu. Mudahan Allah ridho. Apalagi bebinian nih, kan bulan puasa nih, tauyuh sedikit, talapah sedikit, dua kali membukaakan. Ya lo, Pak. Nah, maghrib membukaakan, maksudnya pembukaan puasa nih. Ya, tengah malam membukaakan pulang. Nah, ada tawai pin. Membukaakan apa, pin? Kena jam 4 membukaakan pulang. Muka panci ya maksudnya nah. Tauyuh sedikit. Ya kalau, nah, ini bila kurang ilmu pengetahuan sebemamai ini pian. Semenyarik nih, nang laki pengulir pulang. Anak nih pengulir pulang. Digarak makan ja ngalih, apalagi bangun menggarak kuitan. Kakanak wahini digarak makan ja, uma bakalahi membangunakan. Jauh lalu menggarak kuitan, nah bangun sudah siap makan, umai. Ada di TikTok tuh melihat nang besangu panci dalam kelambu. Jadi kada bebangunan lagi, uma, ayo kalau. Nah, sabar pian. Pian mencari ridho Allah. Ya kalau, nah, belum menapasakan baju laki. Dalam kitab apa tuh, Durratun Nasihin kalau kada salah. Barang siapa seorang perempuan yang mencari ridho suaminya ketika bulan Ramadan, maka inya akan mendapatkan pahala seperti Siti Maryam dan Siti Asiah. Mencari ridho suaminya. Nah, ini. Ya kalau, makanya talapah pang sedikit gawiannya, memasak, basuh piring, menyimpuni. Takana anak lakian barataan. Ya kalau, ada jua anak binian, uma pangulirnya, HP aja di tangan. Ya kalau, nah ini. Ulun jadi wani menyambat nih anak ulun kaya itu jua. Jadi kan nyambat urang, ya kalau, anak ulun kaya itu jua. HP kada dimuntungi sampai dulu, kada disariki dahulu. Sumbahyang lambat. Ya kalau, nah, HP aja. Nah, matii wifi-nya nyampe. Kaya itu tuh kakanak wahini, nah, kada mau guring kakanak nih, dah ketek dah wifi-nya. Timbanya HP tuh lawas guring am. Nah, ada kakanak nang tuha sama. Nah, ya kalau, apalagi ibu-ibu ini ahli betiktok. Wah. Ya kalau, Hah? Lah, nah, tapi ibu-ibu sini kada kira-kira. Kada belain. Nah, jadi barang siapa perempuan yang mencari ridho suaminya ketika bulan Ramadan, maka inya mendapatkan pahala seperti Siti Maryam dan Siti Asiah. Nah, jadi nang pian cari tu ridho suami pian, ya kan? Ya, jangan maharap THR. Nah. Jadi anak ulun nih nang halus menakuni, "Bah," jar, "teh apa nang paling nyaman?" Ulun, "Teh es ai." Ya kalo, "Salah, Bah ai," jar, "THR artinya." Oh. Ulun dapat di manakah anak ngini? Bujur jua ya kalo. Nah, jadi nang pian cari, nang kita cari ridho Allah Subhanahu wa Ta'ala. Semuaan kita nih, nang jadi imam masjid, nang jadi petugas, nang jadi kaum, nang jadi semuaan ini mencari ridho Allah. Jar guru bahari, asal Tuhan ridho, ya sudah. Asal Tuhan ridho aja. Nah, itu kalam yang nomor 19. Mudahan kita kawa maamalakannya lah. Jadi tiga kali pagi, tiga kali sore. Nah, sambungannya pulang kalam Abah Guru yang ke-20, orang yang membuka aurat itu berarti kadada baisi supan, jar sidin. Ya, ini orang yang membuka aurat, laki-laki kah, bini-bini kah, sama nih. Lalakian kan ada jua aurat. Lalakian nang sudah balig itu auratnya mulai apa? Lutut sampai pusat. Nah, jadi mun lalakian salawar handap di atas lintuhut, itu jelas sudah tabuka aurat. Amun kakanakan lain kisahnya. Ya kalo? Nah, babinian, nah ini seluruh tubuhnya kecuali muka dan telapak tangannya. Ya kalo, itu aurat. Nah, jadi mudah-mudahan kita baisi, masih diberi Tuhan supan. Jadi kada handak membuka aurat di tengah orang nang bukan muhrim kita. Amun di rumah tuh lain kisahnya. Ya kalo, di rumah tuh kan anak, laki, bini, mintuha lawan minantu pang kayapa hukumnya? Mintuha ni binian, minantu lakian. Lalu nang mintuha ni kada sing kerudungan di rumah. Ya kalo, babukaan kepala, minantu melihat. Nah, ini kada apa-apa. Karena minantu itu dianggap hukumnya seperti anak. Tapi dilihat jua pulang mun mintuhanya anum, nah, ketawa sidin. Mintuhanya anum, kancang barangnya masih. Ya kalo, nang minantu ni jua liur napa? Liur patin. Nah, ini bisa terjadi sesuatu. Banyak lah di TV itu berita-berita. Nah, ada nang abah lawan anak tiri, ya kalo. Jadi jangan jua merasa aman, walaupun boleh, tapi ada batasan-batasan jua. Kaya abah lawan anak, memang abah kada badosa melihat aurat anak itu, tapi ada batasan-batasan nang kada boleh. Nah, itu. Jadi mudah-mudahan kita diberi supan, karena supan ini adalah mutiara yang berharga yang ada di muka bumi, yang pamulaan diangkat. Yang pamulaan dicabut oleh malaikat Jibril adalah rasa supan dari hamba-hambanya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi mun sudah kada supan lagi, sudah. Mun sudah kada supan tuh apa jadi digawi pian? Kada puasa, batampai-tampai tangah orang banyak tuh kada supan ta. Kada puasa tuh pilihannya, tasarahnya ai, itu lawan Tuhan urusannya, tapi jangan betampai, jangan model kaya baagak, nah kaya itu. Ada ulun semalam lewat hari apa tuh lah, hari Jumat kah rasanya, bulik pengajian di Al Ikhwan situ. Bulik jalan tol situ nah, jam 11, setengah 11 rasanya. Ada paman bejual pentol gorengan. Ada lalakian nang makan di tangah jalan situ. Wah, menyacap ke pentol, ke gorengan habang tadi. Oh, mau makan. Julun nyamannya ngintu. Kadada beban lalu, nang bejual kadada beban, nang makan kadada beban. Jakanya tu munnya kada puasa nukar bungkus bawa bulik, ya kalo. Allah han, tu kada supan lagi tu biar. Iih. Sudahnya kena tu nah, di muka Ramayana tu nah. Ini sudah mulai dah. Bah, pentol, uma baunya tu nah. Di muka pas turunnya tuh ya Allah, pen. Nah, pengalaman sidin ini berarti. Allah. Amunnya babinian nukar pentol siang bulan puasa, sangka baiklah kita, mungkinnya lagi men. Mun lalakian maulah men. Mencret banar ai. Ya kalo, belum lagi nang panas sasak jajal di pasar tuh, nukar baju kada dapat, noh, di tangan es. Oh. Anak siapa tuh? Bini siapa tuh? Sako bini pian. Artinya jangan sampai seperti itu, ya kan? Masalah kita kada sembahyang, kada puasa, itu lawan Tuhan urusannya, kita kada kawa memaksa orang hidayah mendapatnya, tapi ada supan. Nah, ini. Karena al-haya minal iman. Sifat malu itu, ujar Nabi, adalah sebagian daripada iman. Mudahan kita beriman seberataan, mudahan kuat iman seberataan. Munnya beriman berarti ada supan. Bila ada supan berarti kada wani mengerjakan maksiat, ya kan? Kada wani mengerjakan dosa. Habis itu kalam yang 21, orang yang menuntut ilmu tidak akan putus rezekinya, insya Allah, jar sidin. Nah, ini kalam sidin nih. Nah, kalam sidin ini, sidin maambil dari hadis Nabi. Nabi kita pernah bersabda, ujar Nabi kita, qala sallallahu alaihi wasallam, "Talibul ilmi takaffalallahu birizqih." Au kama qala Nabi. Orang yang menuntut ilmu itu, ujar Nabi kita, dijamin Allah rezekinya. Waktu dahulu belajar kitab Risalatul Muawanah, guru mentafsirkan itu ai takaffulan khassan di sini. Orang yang menuntut ilmu ini dijamin Tuhan rezekinya akan jaminan yang khusus. Nah, lalu supaya kita ini sabarataan termasuk orang nang thalibul ilmi, maka baniat dalam hati kada handak putus, kada handak pagat nuntut ilmu. Nah, itu. Ulun lawan pian ini sama, kita statusnya adalah penuntut ilmu. Thalibul ilmi. Nang jadi guru, nang jadi ustad, masih thalibul ilmi. Ya kan? Ulun jadi ustad dikiau urang, jadi guru berceramah, ulun masih mengaji jua, masih belajar jua lawan guru. Karena mun kita merasa guru, merasa jadi ustad, berarti kita menyamai lawan guru kita. Berarti kita menyamai lawan ustad kita. Bila sama nih, berarti kadada imam, kadada makmum, kadada mutabaah namanya. Sampai mati kita tetap murid. Ya kalo, jar Abah Haji dahulu, sampai mati kita tetap murid. Nah, jangankan jadi guru, di sini jadi muridnya belum bujur kita. Nah, ini. Jadi supaya kita ini, rezeki kita jangan putus, niatkanlah dalam hati kada pagat nuntut ilmu agama. Di luar Ramadan kah? Dalam Ramadan kah? Ya, jar Abah Guru Sekumpul tuh ada tuh, anu, apa, uzur. Nah, uzurnya, tahulah uzur tuh artinya halangan. Nang membolehakan tuh, orang tuh boleh kada nuntut ilmu, dua di sini. Yang pertama garing. Garing, sakit. Garingnya bangat sudah. Kada kawa bangun lagi, ditilam aja lagi. Nah, ini diboleh, dimaapakan, arti uzur itu dimaapakan. Nah, ini orangnya dimaapakan kada kawa ke majelis lagi. Amun nang garing-garing saikit ha, sakit kepala, ya kalo, untali bodrek, pahadangan majelis ampih dulu, bau tunduk kaitu nah. Nah, guring. Ya kalo. Tapi jangan minum bodrek bulan puasa siang hari. Takoni urang, kanapa jar urang jadi minum bodrek? Itulah hebatnya bodrek ja. Bisa diminum kapan saja. Misalnya. Ya kalo, iya kada aja mau lah. Nah, makanya perlu jua minum vitamin-vitamin, obat-obatan mungkin supaya sehat, ya kan? Karena puasa ini memerlukan sehat jasmani dan rohani kita. Munnya kada sehat, lesmaan, batukan, ini mempengaruhi ke puasa. Ya kalo, mun dipaksakan mudarat jadinya. Nah, ini. Ada nang batakun, Ustaz ja, laki ulun gawiannya baangkutan. Nah, baangkutan di mana tuh? Nang baangkutan tuh, Bang. Nah. Pun, ya, bisa di pelabuhan, bisa di pasar kan. Nah, lalu bolehlah inya kada puasa. Karena kan inya mencari nafkah. Ya kalo, gasan nukarakan baju hanyar. Gasan fitrah dan macam-macam ai. Nah, dalam kitab, ya kan, nang dibolehkan kada puasa itu beberapa golongan, ya kan, orang sakit tadi, sakitnya ini pulang, sakitnya memang dasar kada kawa dipaksakan puasanya. Imbah itu pulang kakanakan halus kada wajib puasa. Imbah itu pulang apalagi orang nang sedang di musafir, orang tuha nang sudah lansia, nang kada kawa lagi puasa, boleh kada puasa, bayar fidyah aja kan. Nah, orang nang menyusui, takutan bila menyusui anak, kada, bilanya puasa, anak ni susu tu bisa apa, masam. Nah, suah kah merasai pian? Masam, ya kalo, atau, nah, jadi jar dokter, pian kada usah puasa, anak pian kasihan. Nah, boleh kada puasa. Tapi diqadha tetap, ya kan? Nah, kalau laki pian ni orang sehat, ya kan? Pagalangan gonol, tampaha gonol, nang itu gonol jua. Ya kalo, masa gara-gara baangkang kada tahan puasa. Jadi kebijakannya kaya ini, laki pian baniat dulu puasa, puasa dulu, ya kalo, sampai mana tahan. Bila sampai tangah hari sudah pina raum panjanak, nah, boleh buka. Isuk jangan turun lagi begawi. Berarti gawian tadi kada mendukung lawan ibadah, itu artinya. Ya kalo, nah, amunnya dasar kancang niatnya handak puasa, tahan pian, kawa. Karena nang maulah kita kuat ini bukan sahur kita, bukan, tapi niat. Coba kan pian kan di luar Ramadan, pian balapar kada baniat, kada tahan. Jam 10 sudah keroncongan parut. Karena kita ni baniat puasa, nah, berkat niat tadi dikuatakan Tuhan kita. Sampai tangah hari kada ada merasa lapar, kada ada merasa haus, sampai sore biasa aja sudah. Karena niat, coba kada baniat pian, lapar bujur nah. Jadi semua tergantung niat. Mun dasar niatnya kuat, kancang, kawa, insya Allah. Nah, ini mudahan kita semua aneh, kada ada nang kada puasanya di rumah kita sabarataan. Ya kalo, puasaan setahun sakali ja puasaan. Nah, ini pulang kita puasa kita ini kada 30 kira-kira nih, 29 ja. Nah, melaran sehari. Melaran sehari. Nah, jadi orang yang menuntut ilmu tidak akan putus. Nah, yang kedua jar guru tadi, ojornya orang nang boleh kada nuntut ilmu adalah orang nang meninggal dunia. Sudah mati kada kawa lagi. Ya kalau guring kada kawa turun lagi, sudah mati. Jadi tampulu ada umur, ada kesehatan, ya kan? Nah, karena umur ini dikatakan dalam hadis Nabi itu seperti kepala di awak kita. Manusia tuh nah, bila kada, manusia tuh kada batangan hidup lah, hidup. Manusia kada babatis hidup. Manusia kada bamata hidup, artinya kada melihat. Kada batalinga hidup. Tapi ketika manusia kada bakapala, hidup lah. Nah, kuyang ja bakapala. Ya kalau artinya umur ini adalah ra'sul mal. Diumpamakan seperti modal harta. Pian bisi kekayaan banyaknya kaya apa aja, kalah masih lawan umur pian. Ada orang sugih, tapi meninggal sudah, hartanya banyak, ya kalau tanahnya banyak, tokonya banyak, rumahnya banyak, bininya gin banyak, tapi meninggal. Nah, pian hidup, masya Allah, ini harta yang paling luar biasa, ra'sul mal. Jadi dua tadi uzurnya. Nah, jadi kita sama-sama berniat, pasang dalam hati niat, jar Abah Haji dahulu, di mana pun, kapan pun kita profesi jadi apa pun, niatnya adalah jangan pagat nuntut ilmu agama. Nang bagawi sibuk banar, seminggu sakali barang ada ke majelis, apalagi mun seminggu dua kali, ya kalau jangan sampai seminggu, setengah bulan, sebulan kadada ke majelis lalu, ya Allah, ya Karim, kada tahu dia napa-napa. Pas turun subuh Jumahat sujud sajadah, ya nang bingung tuh kenapa tiga rakaat ja. Subuh Jumahat tiga rakaat. Nah, inya kada tahu kisahnya, kada suah ke majelis. Ya kalau, nah kada suah umpat urang. Nah ini. Jadi apa pun kita, di mana pun kita, ya kalau kita kada tahu pang di manakah kena nih Arifin nih, Ajis nih, ya kalau sampai salawasan lah jadi kaum sini kada tahu. Ya kalau kada tahu pang tahun kena dikirim urang ke Palestina situ kada tahu. Misalnya ada tawaran, misalnya banyak tawaran di HP nih, anu, siapa siap ja jadi kaum, ya kalau siapa siap jadi imam masjid ja, gajinya saini ja. Ipin kah mahakuni misalnya. Nah, gajinya sebuah Fortuner misalnya. Kada tahu pang ya kalau. Nah, bisa kita nih kadang-kadang berubah tempat, berubah kebiasaan. Nah ini, jadi di mana pun kita, kapan pun, jadi apa pun kita, niat kita semua adalah talibil ilmi. Jangan putus menuntut ilmu agama. Mudahan nih kita kawa maamalakan sabarataan ya kalau. Jadi supaya rezeki kita tuh kada putus jua. Ayu ja, insya Allah mun urang tuh bailmu kada sakit pang hidupnya. Nah itu, ulun ingat kata-kata Abah Guru Bakri bahari itu. Jar sidin, bila urang alim pasti sugih. Nah itu, bila urang sugih belum tentu alim. Nah jadi ditafsirkan oleh Abah Haji, sugih nih sugih hati maksudnya. Orang alim, orang beilmu pasti sugih. Mana aja tuh pang kada ha. Guru tuh sakit, sakit keadaan sidin, kada sugih kada. Melihat kita sakit, tapi hati sidin sugih. Nah, nya nang sugih ini hati, ya kan? Apa arti sugih hati? Sugih hati itu artinya merasa cukup, kada merasa kurang. Bila hati merasa cukup, sugih itu ngarannya sudah. Walaupun sugih tapi hatinya masih merasa kurang, itu berarti hakikatnya belum sugih. Nah ini makanya mudahan kita diberi kesugihan, sugih hati. Nas'alukal huda wat tuqa wal afafal wal ghina, ai ghinan nafsi dalam tafsir apa tuh, Dalilul Falihin. Nah itu, bila nafsu sugih hati, nah, melihat urang kaya apa kah, sugih aku masih tuh. Nah, ya kalau kita melihat urang tuh kada suah habisnya, kada suah menang, pasti kalah kita. Nah ini. Jadi apa tadi, urang alim pasti sugih, urang sugih kada tentu alim. Apalagi mun keduanya dibari Tuhan, sugih lawan alim-alimnya. Nah, maka dari itu kan sudah sampaikan semalam, bila membaca Yasin sampai pada kalimat innama amruhu idza arada syai'an ayyaqula lahu kun fayakun, maka ketika kun handak ke fayakun, dalam hati minta ilmu, sugih, pemurah. Nah itu dari Abah Haji jua ilmunya. Minta alim, sugih, pemurah. Nah itu, sambung fayakun, paham lah pian? Innama amruhu idza arada syai'an ayyaqula lahu kun. Nah, pahadangan maikhfaakan itu dalam hati minta ilmu, minta alim, sugih, pemurah, fayakun. Maka insya Allah bila dikabulakan Tuhan itu doa kita, pian ilmu dibari, sugih hati dibari, dan pian dibari sifat pemurah. Amun pian meninggal dunia jua kada sempat menikmati doa itu, insya Allah itu doa dikabulakan Tuhan ke anak pian. Anak pian jadi urang alim. Urang alim tu kada mesti jadi guru, ya kan? Kada mesti jadi ustaz, kada mesti. Urang alim tu urang nang berpengetahuan agama. Sugih, sugih hati dan pemurah. Nah, mudah-mudahan ada manfaat, ada barokahnya, dan kita kawa maamalakan ini. Nah, adapun kalam yang selanjutnya, kena di pertemuan yang selanjutnya, mudahan ada barokahnya, ada manfaat, dan mudah-mudahan kita semua dosa diampuni barataan, mudahan selamat dunia akhirat, mudah-mudahan kabul segala hajat, dimudahkan segala urusan, dipanjangkan umur, disehatkan badan, dan mudah-mudahan Allah Subhanahu wa Ta'ala menerima segala amal ibadah kita. Amin ya rabbal alamin. Salah khilaf, minta ampun, minta ridha. Wal afu minkum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kita sembahyang Isyraq. Astagfirullahaladzim.